Үчүгэйгэ эрэ тардыһыы, өбүгэ үгэһэ үтүө быһыы. Кэрэни кэрэхсиир буолуоххут, куһаҕан суолу тумнуоххут. Уолаттарым барахсаттар, сырдыкка эрэ сыстаары, үтүө дьоннуун эҥэрдэһэ, үүнэ, улаата турдаргыт. Кырдьыгы кытаанахтык тутуһуоххут, кынаттаах курдук буолуоххут диэн саха биллиилээх, сүдү талааннаах суруйааччыта, биир дойдулаахпыт Иван Федосеев-Доосо хоһонунан бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн киин библиотека Инстаграм балаһатын, Ютуб ханаалын сэргээн, сэҥээрэн көрөөччүлэр. Мин бүгүн илиибэр бу сабыс-саҥа, буруолуу сылдьар кинигэни тутан олоробун. Кинигэм аата «Уоланнар чиҥ куоластара». Кинигэни хомуйан таһаартарда Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия Президенин гранын хаһайына, методист учуутал Дмитрий Петрович Коркин аатынан республикатааҕы спортивнай оскуола-интернат саха тылын уонна литературатын учуутала Акулина Николаевна Кузьмина. Акулина Николаевна бүгүн биһиги Алгыс литературнай-музыкальнай саломмут ыалдьыта. Акулина Николаевна эйигин саҥа кинигэм тахсыбытынан ититик эҕэрдэлиибин уонна мин бу үйэм тухары библиотекаҕа кинигэни кытта үлэлээбит киһи бу маннык кинигэни көрө илик эбиппин. Араас үчүгэй кинигэлэри көрдүм ини, көрбөтүм ини. Ол гынан баран бу саҥа технологиянан туһаныллан таһаарыллыбыт бу маннык эн таһааттарбыт кинигэҥ курдук кинигэни көрө иликпин. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Махтал. Чэ, оттон кинигэбитин кинигэбит туһунан кэпсэтиэхпит иннинэ мин маннык боппуруостаахпын. Эн көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи уоланнар ааҕылларын бырайыагын саҕалаабыт, тэрийбит киһи буолаҕын. Дьэ бу бырайыак туох сыаллаах-соруктаах тэриллибитэй? Бу бырайыак үлэтин-хамнаһын туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэҥ дуо? Махтал өссө Бу көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕылара аан бастаан биһиги оскуолабытыгар 2005 сыллаахха оскуола иһинэн буолбута. Ол оскуола иһинэн булана бу биһи оскуолабыт спортивнай оскуола, онон булана уол оҕо элбэх, хас биирдии кылааска хайдах бу уолаттары литература эйгэтигэр чугаһатар хайысханы тобулбутум сөп. Онно буоллаҕына, биллэн туран, ити маннык улахан хамсааһыннаах үлэ биир киһи үлэтинэн буолбатах, элбэхтик толкуйдаабыппыт. Манна сүрүн миэхэ көмөлөһөөччүнэн, сүрүн миэхэ эмиэ идея бырахпыт киһибинэн буолар Татьяна Николаевна Решетникова. Биһиги бу иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччы. Ону биһи олорон кинини кытта толкуйдаан, бу хайдах буолуохтааҕын, били мин этии киллэрбиппин кэнниттэн тута администрация оннук ылынан, Дьүө баайдык үлэбитин саҕалаан киирэн барбыппын. Бастаан оскуола 2005 сыллаахха булбута, онтон буоллаҕына 2006 сыллаахха бу хас үс улууһу Таатта, Чурапчы уонна Уус Алдан улуустарын хабан кэлбиттэрэ бэйэлэрэ һэ. Онтон ол гынан баран биһиги иккис хайысхалаах этибит. Ол хайысхабытыгар буоллаҕына били оҕолор ааҕыылара наһаа били татым, оҕолор саха литературата хайдар эмиэ чугаһатар, эмиэ биир сылбыт сорукпут диэн оҕону бэйэтэ бу билиҥҥи тахса турар кинигэлэри аахпыт кинигэлэригэр били тус санааларын суруйан ыыталларыгар. Ол онно дьэ биһиэхэ Кэбээйи, Горнай, Нам иин оҕолору ыыталаабыттара. Онон биһиэнэ тута хайда эрэ бэйэбит да билбэппитинэн республиканскай республикатааҕы уланнар ааҕыылара буолан хаалбыта. Ону бастаан эрчим ааҕыылара диэн этилэр. Онтон ити сылын аайы ити саҥаттан саҥа идея киирэн, саҥаттан саҥа санаалар киирэннэр. Уонна биллэн туран бу маннык улахан бырайыагы оҥорорбутугар хайаан даҕаны биһи суруйааччыларбытыгар тирэҕириэхтээхпит диэммит олохтоох суруйааччыларбытыгар Павел Петрович Федоров Сомоҕоҕо тирэҕирбиппит. Уонна киниэхэ бу түгэнинэн тураммын махтанабын. Кини биһини бу киэҥ литература эйгэтигэр биһини сиэтэн киллэрбитигэр, онно Николай Егорович Урсуну кытта билиһиннэрэн онтон үлэбит халааны олох кэҥээн киирэн барбыта. Онтон наһаа долгуйабын. Онтон бу дьэ 15 сыл устатын тухары тохтоло суох төһөлөөх элбэх учуутал, төрөппүт, оҕо манна кыттыбыта буолуой. Бу кыттааһыныгар биһиги ааҕарбытынан барыта 6677 оҕо кытынна диэн кыттабыт. Онтон ол буоллаҕына итиччэ элбэх оҕо биһи бэйэбит. оскуолабыт иһигэр буолбут уолат кыттыбыт уолаттара аҕабыт, бэйэбит улууспутугар буолбуттара аҕабыт. Өссө Таатталар Валентина Семеновна бэйэтэ эмиэ маннык гран-при ылан баран бэйэтин улуугар эмиэ Томпону игин хабан эмиэ оннук эмиэ бэйэтигэр оҥорбута. Уус Майалар улуустарыгар эмиэ көтүөххэ үрдүкү хотойдуу диэн оҥороллор, Кэбээйилэр оҥороллор, Намнар хаста сыл устата оҥорбуттара. Ол олору өссө биһи хаппакка олороммут да. Бу бэйэбит улууспут иһинээҕи уонна республикатааҕы уоланнар ааҕыыларыгар кыттыбыт уолаттара ааҕан тураммыт 6677 уол кыттыылар. Элбэх эрди. Оччоҕуна биһи республика улуустарыттан, улуустарын оскуолаларыттан барылартан кыттар курдук буоллахтара ди. Үксэ үксэ кытталлар, үксэ кытталлар хоту хоту улуустартан нигин. Ону буллаҕына хас да холура Дьокуускай куораттан эмиэ кытталлар. Чэ, Уус Алданнар, Горнайдар кытта сылдьыбыттара биир кэмҥэ Томполор кэмҥэ кэлэн сылдьыбыттара Сунтаартан кэлэ ону бүлүүлэр кэлэн кыттыбыт. Уоса маны ааттахха элбэхтэ Уус Майалар игин. Уолаттар улаханнык дорҕоонноохтук ааҕалларын, хоһоон ааҕалларын төһө сөбүлүүллэрий? Холор биһи билетишни рокартахпытына мин уолаттарга хоһоон аахтарбын наһаа сөбүлүүбүн. Уолаттар куоластара кинилэр ааҕалларын наһаа сөбүлүүбүн. Ону уолаттар били суруйааччылар ыйын төрөөбүт үбүлүөйдээх сылларыгар били уруок ытабыллахпыт дии литературнай. Ону оҕолорго аахтарабыт. Ону уолаттар наһаа үчүгэй ааҕааччылар. Уоланнар ааҕалларын буолуохтарыттан ыла оскуола аайы маннык уолаттар бөлөхтөрө ааҕаннар, хадыр маннык кэҥээн киирэн барбыта. Уол оҕо кыттыыта ити литератураҕа, литература эйгэтигэр халара киириитигэр онно кэҥээн киирэн барбытыгар ол иһин ити уолаттар ааҕалларын наһаа үксээтэ дии. Оннооҕор билигин кыракый оҕолорбутугартан саат оҕолоруттан тиийэ ааҕаллар дии. Оччоҕуна бу уоланнар чин куоласта диэн бу саҥа кинигээн эн 15 сыллаах тэһиги 15 сыллаах үлэҕит түмүгэр буоллаҕа диэн сүрдээх үчүгэй кинигэ саҥа технологиянан элбэх хаартыскаларынан киэргэтиллэн байытыллан тахсыбыт. Дьэ бу кинигэн тахсытын туһунан баһаста кэпсээри. Бу кинигэ биллэн туран 15 сыл устатын тухары биллэн туран элбэх үлэ бардаҕа дии. Ону ону булана 2015 сыллаахтан ыла мин бу уопсайынан бу хас биирдии учуутал үлэтэ, хас биирдии үлэ барыта түмүктээх буолуохтаах. Ол иһин буолана учууталлар бэйэ үлэлиибит үлэлиибит сценарий бөҕөтүн суруйаллар хадыр оҕолор аахтылар онто хаалан хаалар курдук. Ол атын дьоннор туһаналларын туһугар бу сценарийдарын маннык оҥорор 2015 сылтан оннук толкуй киирэн мин бэйэм кинигэни версталыыбын, редактордыыбын, уонна били сыыһатын-халтатын корректорда диэн буолла дьон бэйэм учууталларым Түнүргээнэ Николаевна, Айталина Алексеевна илэр көмөлөһөллөр. Онно саамай сүрүн тирэх дьоннорумтан Фекла Николаевна, Сардаана Николаевна буолбахтар ити. Билигин була биһиэхэ те улууспут саха тылын учууталларын салайааччыта Елена Егоровна. Бу улахан үлэттэн тахсар буолла дии. Инньэ гынан 2015 сыллаахха биһиги сценарийдары эрдэ ыыталлар уонна буоллаҕына ыыппыттарга була методическай пособие оҥорбутум. Холобур ылана ол бары холобур учууталлар бары кыттаннар уолаттар түбүлэһэр булахтар дьи олор опыттарын хайаан даҕаны тарҕатаары кинилэр программаларын киллэрэн кэннигэр дьэ ол курдук Нам, Таатта, Чурапчы, Уус Майа били учууталлар били бэйэлэрин опыттарын кэпсээбит методическай программаларын эмиэ киллэртээммит ол онно сценарийдары киллэртээммит итинник кинигэ бөҕөтүн таһаарбыппыт дьэ ол кинигэлэрбит тирэх буоллулар Чэ, аны сылын аайы ыытабыт уонна ыыттахпытына буоллаҕына, били биһиэхэ тойон сүбэ диэн ааттыыр этибит. Сир билигин то дьүүллүүр сүбэ диэн ааттыыбыт, той тэргин биһиэхэ билигин урут наар эр дьоннору били тойон сүбэҕэ олордор буоллахпытына, билигин биһи ытыктабыллаах, убаастабыллаах киэн туттар артистарбытын Зоя Петровна Бондарова биһиэхэ кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ олорор наһаа таһымын да дьүтэр Ол иһин буолан биһи дьүүллүүр сүбэ диэн ааттыһы билигин ол олор били кэлэннэр уонна те корреспонденнар журналистар кэллэхтэринэ суруйаннар тута хаһыакка таһаараллар этэ ол хаһыакка таһаарбыттарын бу туохха оҕолор бэйэлэрин ахтыыларын иҥин суруйаннар бу бүтүннүүтүн барытын уруккулары игин барытын мунньаммыт бу 15 сыллаах кинигэ таһаардыбыт сен бу кинигэ буоллаҕына туохха бастакы балаһатыгар оттон киири тыл онно буолана биһиги директорбыт Николай Николаевич Гуляев киири тыла манна өссө баар бу ким Павел Петрович Сомоҕо кини киири тыла бар онно. Ким Николай Егорович, Айхал Иванович, бигинби аҕалар сүбэлэр бу биһиэхэ биир олох сүрүн тирэхпит буолар. Айхал Иванович Габышев Саха Республикатын аҕаларын түмсүүтүн салайааччыта. Салайааччыта диэн кини кытта үлэлээппит хас да сылбыт. Ону оҕолорго буллаҕына кини спонсордаан хас да төгүлүн саа биэрдэ. Быйылгы быйылгы туохха буллаҕына саа бирииһин Усмая уланнарыллан ыллылар. Улахан бай билистээх буолар. Улахан бай билистээх, аха, чэ. Онно бу Нюргана Владимировна биһиэхэ олох тэрийээччибит тэбис тэҥҥэ барытын бу оҕолор билистэргэр сүбэ-ама буолар саамай оҕо чугас дьүөгэм уонна бииргэ үлэлиир коллегам буоллаа диэт кини билигин бэйэтэ Дьокуускай куоракка үлэлиир. Дьэ онтон бу пособиеларбыт былааннар маған кэпсээбит пособиеларбыт дьэ бу онтон дьэ бу барда бу уолаттарбыта бастакы сылларыттан саҕалаан бүтүннүү да бурду барда уонна барыта хаартыскаларынан барыта сырдатылынна бу дьүүллүүр сүбэҕэ олорор бу 15 сыл буолан баран айыл диэн баар буолуохтаах манна Все. Оны биһи Чурапчы суруйааччыларын түбэ таппыппыт. Онно буоллаҕына наһаа суруйааччылар оҕолор били суруйааччылар кытта билсэннэр наһаа үөрэр буолахтара диэн. Дьэ бурдук туохтарын барытын киллэртээммит, бурдук барыта үксэ хаартыска. Все, үксэ хаартыска. Кимнээх грамм булбуттара, онно били радиоҕа буллубуппут, ол радионы бу сурукка тиспиппит Ульяна Николаевна түһэрбитэ. Онно бу барытын бу маннык тиһэммит оҥордубут. Дьэ уонна дьэ кинигэбит уратыта киирдэ. Туоратылаабыт. Бу кинигэ буллаҕынан биһиги интерактивнай кинигэ диэн буолла сэ. Ону буллаҕынан быйыл буллаҕынан уоннар аҕалар буолуон аҕыйах күн иннинэ олох бу олох куоракка кыттаары олордохпутуна биһини сүүрбэһискэ буолар этэ 17 чыһылаҕа эмискэ баҕайы пандемия коронавирус диэн киирэн өйдөк маннык тыллар биһиэхэ этэргэ олохпутугар киирэн барытын тохтотон истэйи. Инньэ гынан элбэх уустуктары үөскэттэ. Элбэх уустуктары үөскэттэ. Оҕолор олох бэлэмнэнээри бу олох уус майалар кэбээлэр айаннаары олордохторуна итинник кэлэн барыта тохтоон хаалбыттар. Бары наһаа хомойбуппут. Ону тоҕо эрэ бастакы кэмнэргэ түргэнник ааһыа дии санаабыппыт сэр. Ону дьэ күүппүппүт, ыарыы курдук ааһыа, ыам ыйыгар холобура салгыы ыытыахпыт диэбиппит. Тоҕо диэтэргин биһиэнэ улуус ый 75 сылыгар аналлаах ааҕылар буоллаа дии. Ону буллаҕына оҕолор бары бэлэмнэммиттэрин кэнниттэн буолбата, ыарыыбыт уһаатар уһаан истэ. Ону хайаан даҕаны биһи бу ытыс дьоммутугар бэйэбит санаабытын бу оҕолор бэлэмнэммиттэрин көрдөрүөхтээхпит. Чэ хайдах гынабыт диэн дьэ санаарҕааҕын сүбэлэһии бөҕөтө буоллубут. Уонна дистанционнай диэн тыл киирэн, хайдах видеонан уһулан ыытыаххайын диэн оннук сүбэлэһистибит. Онтон буоллаҕына, дьэ оҕолор буоллаҕына, сорох оҕолор тута ылан онно дьэ уһуллуу барда. Ким эрэ дьиэтигэр уһуллар, ким эрэ урукку видеоларын ыыталаата, эбин чэтирдик сүбэлэстибит, уонна сүбэлэһэн бараммыт дьэ видеонан били ыыттылар, ол ыыппыттарын кэнниттэн дьэ мин олох миэхэ ыйыталлар, ону көрөрбүт, онтон мин били жюрилар кытта эрдэ кэпсэппитим. Дьэ итинник гынан кинилэр бэйэлэрэ офлайн олороннор, офлайн диэн тыл киирдэ Саҥа тыл буола киирдэ дьэ бу дистанционный кэммитигэр. Оннук курдук дии. Ону үлэлээннэр кинилэр барытын көрөннөр, ону түгэнинэн туһанан бу быйылгы 2020 сыллаахха үлэлээбит дьүүллүүр сүбэлэрбэр барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оҕолор ааҕыыларын олох этэргэ дылы утумнаахтык көрөннөр, барытын үчүгэй баайтык дьүүллүүр сүбэ үлэлээн биһиэхэ ыыппыттара. Онно мин дьиэбэр булана көрөн баран ыыталаатаҕым дьиэ онно дьэ олорон эрэннэр атын сирдэринэн эмиэ олорон эрэн барытын счетная комиссия эмиэ бэйэтэ туспа үлэлиир. Онтон бу үлэ хайдах даҕаны маннык холобура мин кинигэ таһаарар мин эрдэттэн толкуйдуур этим. 15 сыллаах ону бу хайдах эрэ ураты буолуон наада диэҥҥэ диэн толкуйдаан дьоннорго киһи бэйэтэ санаалаах буолуннар бэйэн идеяҕын чугас дьоҥҥор бэйэн биир интерестээх буолхана идеяҕын кэпсиигин батта дии ону ол идея диэбин буолана идеяҕын өрө күүрэн диэн курдук өрө күүрэммин буолбатта дии ону ол биһиэхэ те радиоҕа эмиэ бile Артык радионы ыытар Татьянаны кытта көрсөммүн маны телефонна кэпсэтэр буолаам дии ону кини миэхэ эппитэ эн билэҕин да оннук ыыталларын маннык оҥороллорун иһин оннук буолар иһин дии Ээ, диэн тэрилгээбит маахаһаннар истибитим, көрбүтүм гынан баран, оннук кыаллыа дуо, хайдах биһиэхэ кыаллыа дуо диэх курдук өйдөөбүтүм. Сен ол ону ыйыт, ыйытылас игин диэбитэ. Аны мин офсеттары кытта олох ыкса үлэлиибин. Сеп, ол иһин былана Офсеттарга биирбит билин дьон оҥоробут диэбиттэрэ. Дьэ, онтон ыла олох өй-санаа киирэн, хайда эрэ ол онон умайан, итинник ити санаанан умайан дьэ бу мантыкпыт бу тахсан кэллэ. Оттон дьиҥинэн бу наһаа улахан киһи кистэлэҥэ суох. Киһи буолан бэйэтэ кинигэни оҥорорун курдук оҥорор эбит. Офсеттарга биэрэҕин, видеоҕын биэрэҕин, ону кинилэр була бэйэлэрин кинигэҕэ киллэрэллэр эбит. Ону бэйэтэ ол программалаах, приложение хайыгын Телефоҥҥар да? Телефоҥҥар. Ону буоллаҕына дьэ холобура көрдөрөбүттэр билигин. Маннык тутах көстөн да. Маны сүдэ хаппат эбит. Бу быйылгы 2020 сыллаахха Гран Прины кыайбыттар Хатыҥ Арыы Хаҥалас Хаҥалас туох Нам уолаттара. Нам уолаттара. Бу маннык гынан бүтүннүү барыта бу көстөр. Наһаа үчүгэй дии. Бу уолана биһиги оскуола уолаттара. Баалларынан иккис этилэр. Аны ити приложениены ким баҕарар телефонугар качайдан симбэлээбин. Аа, ким баҕарар телефонугар качайдан көстөр. Бу курдук кыттыбыт 29 хамаанда барытын киллэрдибит. Сөп, 29. Барытын 29. Ол иһин буолана быйыл кыттыбыт уолаттар барыларын кэнэ баар. Өссө эбиитин буолана 2015 сыллаахха Кулаковскай аатынан культура киинэ ол онно буолбут эмиэ онно видеоҕа уһултарбытым. Аны биир технология наһаа сайдан аһа видеоҕа уһултарбытым. Онно буллаҕына ол видеоҕа уһултарбыппытым буоллаҕына ити бэйэм үөрэнээччим, биһи оскуолабыт выпускнига, информатикпыт билин биһиэхэ үлэлии сылдьар Дмитрий Яковлевич олох саамай тыһы күүс миэхэ буола сылдьар ити информатика өттүнэн информационнай технологияҕа. Ону дьэ кини бу ол видеоттан били быһаан бу оҕолору эмиэ маннык ылаттаан тус-туспа буламмыт маннык Эмиэ видео буолла. Буолунай кыттыбытым эмиэ онно ол видео эмиэ оҥорбуппут сен холобура буоллаҕына бу билигин биһиги көрдөрүөхпүт бу өймөкөөннөрү Ону бу видеоттан оҥорбут буоламмыт били аһаа ол иһин били саҥалара үчүгэйдик бу хахайаабат Үс алганнар. Бу маннык гынаммыт биһиги хас даҕаны тугу эмиэ киллэрдибит, только наһаа барытын буолбатах сир. Онтон ити 2020 сыллаахха бу быйылгы кыттыбыттар буолаана били син хаачыстыбата туга саҥата иҥэтэ тыаһа ууга быдан хаачыстыбалаах бу маннааҕар. Бу было били оҕолор били олороллор, зал, кыраҕа соҕус ол били хатан саҥалара итиннэ уонна мас син биир киллэрбиппит. Бу бу кинигэҕэ буллаҕына холобура оҕолор хайдах ааҕалларын атын дьоннор көрөннөр оҕолорун маннык үөрдэхтэрин сөп диэммин оннук санааттан билэрдибитсэ. Наша ааҕаллар диэти биһиги кыратык тэстииппитэ хайдары уже хайдары үчүгэй ааҕаллара биллэрдит. Манна онно булана Бу манныкка буолан саамай туга киһи үөрэрэ, долгуйара диэн хайда эрэ төрөппүт улахан интэриэстээх эбит. Оҕото итинник ааҕардар диэн. Ол иһин буоллаҕына бу били баралларыгар даҕаны кэлэллэригэр даҕаны бүтүн барытын төрөппүт хааччыйа буоллаа дии. Атын улуустартан Атын улуустартан түгэр ыраах улуустартан. Онтон итиннэ бу ааҕылар уратыта диэн холобура бөлөҕүнэн диэн, олох бөлөҕүнэн Ону була биһи сэттэ оҕо сен. Ону тоҕо сэттэ диэн, тоҕо диэн биһиэхэ ити тута Өмүкөөннө кэлбиттэрэ, Кэрээнэ кэлбиттэрэ, ону кинилэр ити микро массыынаҕа уааска били хэт түбэһэн, уон киһиэхэ хэт түбэһэн, сэттэ оҕо уонна халайааччылар төрөппүттэр диэн докладтаабыппыт. Оттон бу кэнники сылларбынаан Дьокуускай куоракка ыытабыт, оттон быйыл эрэ ураты дистанционнай буолуохтан оҕолор бары наһаа умайбыттара, оттон Оттон эһиги сыл оттон бэйэбит үгэс быһыытынан ыытарбыт буоллар диэн баҕалаахпыт. Буолар ини оннук. Мин бэйэҥ кэпсээҥҥин толорумун биир ити бииргэ сүрдээн сөхтүм. Эн ити жюригар сүрдээх улахан артыыстары, Ил Түмэн парламентан даҕаны дьоннорун киллэрэрбиккин. Оны дьэ хайдах кэпсэтиини ыытаҕыный? Секретэ туохха баарый? Ити буоллаҕына туох маннык этэргэ дылы ситимниһэн баран иһэр. Холобур ити эттим дии, холобур киһи бэйэтин санаатын этэр, холобур киниэхэ этэр Нюргиана Владимировна этэ холобура Айхал Иванович кини ситэн биэрбитэ. Кини миэхэ ыйан биэрбитэ. Онтон буоллаҕына суруйааччыларга буолна этэттим дии Павел Петровичтаах кинилэр эппиттэрэ инник онтон буоллаҕына ити саха театрдарын була ити литература сыла буолбута дии ол онтон 15 сыллаахха итинтэн ситтэрэммит итирдик баран саха театрдарын кытта кэпсэтэммит деген Зоя Петровна наһаа истиҥ хадер ыйаас баҕайы хадер оҕо маннык чүбэтик ааҕыытыгар мин улахан болҕомтону диэн уурар иһин тута сөбүлэспититтэн мин наһаа сөхпүтүм уонна наһаа махтанабын онтон киниттэн киниттэн сиэттэрэн биһиги атын били дьоннорго таҕыстыбыт атын били артистарга таҕыспаппыт дии. Акулина Николаевна сүрдээх сэргэх кэпсээн иһин махтал буоллун уонна Саха народнай суруйааччыта Софрон Данилов бэргэн этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөххэйин. Үтүөнү өйдүүр, кэрэни кэрэхсиир, көлүөнэ үрдүк аналга тиксэр диэн Софрон Данилов эппитэ, саргылаах санаанан кынаттанан кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар эрэллээх буолуоҕун, бары тэҥҥэ доруобай сылдьыаҕын.